Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hi Senapati ground a Pangolin tiu ha, Pangolin tournament, Pangolin tournament a hi tuni nikho a hi Golngai FC toh Senapati FC kichep pet nom tah chu tuni nikho a hi peh hon ding. Hia hi tuni nikho a jong hin ave dingin ka kalsong in hichu video chomcha cha kahin kap ding hin che nave kit u hitin. Tua hi warm up bol lai tau hin. Langa hi manager ho le coach ho tou uvin. Acha, RK jong tu chunga hi coach a pang ahitai. Player vang hi akihe pon, warm up bol vang hi kilom lheh jeng e. Warm up vang aji um e. Player vang hi iti dam vang kihe pon, warm up vang hi nasa mong mong vai. Thangcha jong yo ting le thal choi ho bou style hin mo bol kit nin tin. Pati sa mo bol sa min lang. Ahat hat lou thil chu um hitan. Hung kigot leu vang kilom lheh jeng uve. Keeper pa jong hi driver. Keeper pa jong hi senior driver aji um lou hi, gari jong stand abol ji hin, ball hi i an lo dam vang kihe pon. Warm up vang nasa thei mo mo, kichep hi iti dam vang kihe pon. Ball mu lou nau hi alha alha hi tan, ei vang a hi. Nasa tah a tu chunga hi Pangolin Cup kiti a hi tournament a hi kiji go vai hi mo. Ai, warm up bol lai tau hin langa khu. Nga, akipehpi ding ho, Senapati FC ho jong hung lut tauvin. Acha, acha, kiha bol hon lheh in. Senapati FC langa control ball in, control ball in number 12. Number 12 a kona, ti chun, acha. 21. Kichu lah lah jeng, kichu lah lah jeng uve. Khu lah lah jeng uve. Acha, acha. 26 in thai ngol leh jeng uve. Akichep dan u hi Golngai FC te hin. Hin jou le kilom thim bou ve. Golngai langa kona back passing bol uvin, cha pun keeper pan an pe den, acha, akithang control ball in cha kona chun ma hi 20 yard ham khe poi. Arun hi, Arun hi, Arun, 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 acha. Arun jo hi. Min kingaidam u hitin Arun jo hi bou ve tua pa chu. Le ball hung leng doh kit tan. Mamin, Mamin a kona hi, acha, le agin, le agin, le agin long, le. Gamla behseh in, mi hoiten akimu thei tapon. Sei khel um a jong le nahet them diu hin tin. Janggo, number 7, Janggo a konin mi aloi ho ve le len, acha, ka kai na hi le, keeper pan, na mum ten ni kimat tan hi. Aban langa Senapati FC, Senapati FC langa control ball in. Senapati FC hon, Senapati FC hon control ball nalai in, control ball nalai in, number 12 in. Acha, number 12 in control ball cha konin number 14, 14 a konin. Acha, kai jin in, vei lhu tai. Ajep lhu tan ahi. Kaijin, Haosei in carry ball in, Kaijin in vei lhu tai. Janggo a konin, Janggo a konin, acha, Janggo a konin cha chun, le agin, le agin a konin chun, Kaijin, Kaijin, Kaijin in control ball in. Cha kon Philip ham a ho khe pon. Akithang a konin, Akithang, Akithang. Ball khel kit tauve. Senapati FC langa hi tamjo hi Kuki chapa ngen hi kit in. Number 13 in yellow card amu tan. Ma yellow card khat thai doh tan. Janggo, Janggo a konin loi ho an kai pin hi le, Kaikam in dalin, Kaikam, Kaikam, dal tang, dal tang, Kaikam, acha. Ball pan pe out ta. Iti ang chu na kichep mo ha. Ha chu kitheina na bang jeng le. Kipalpa ball pe jong chu i ti jong chu. Oimo lou de he kipalpa jong ho, Golngai FC la kipalpa ho gari alha alha na tol hin. Acha, foul. DA, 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 DA. Tua free kick khat mu tauvin Golngai FC langa konin. Chance khat anei uvin cha hi khum diu ham, khum lou diu ham ti chu sei thei vang hipon. Number 7 in aga ven hoitan pe de ti hin kigot lai ta hin number 7. Ronaldo fans hin number 7 khu. Acha, a ball tai. Ai he. Ai ha, goal dih chalen in he, goal post. Oi. Mister Khai Kham, lungin ajouvin tahsan jou tapoi. Sa hat lheh ji langa pa vang Senapati FC langa number toh lhu pa number ijat ham. Kate ho sei bo kate. Hui bek suan. Tua hi corner kick, Senapati FC hon corner kick khat nei uvin. Gamla behseh jingin camera in ajou tapoi. Acha, Senapati FC goal. Oh, goal kit poi. Hele goal hai. Oh, goal hai, goal hai, goal hai. Asung langa ball kha khet hai de dan. Asung langa goal post kha kha hai tan goal tai. Senapati FC ho 1, Golngai FC ho 0 ahi nalai ve. Camera hoimo behseh jin kichi pon hi jong le. Cartoon film vet bongai na vet mei diu ahi jengin. Warm up an bol dan chu la, aji um leu kilom lou e, kate khul khum ja ja leu kilom ni, ahi thei pouvin. Ipi le, Golngai langa ho hi ball jong amu kha lou hin, tuchung sports a hi, suddenly, kiti a hung kigui jeng ve hin, ball jong mu lou nau lha lha hin. Goal! Oh, kate yo. Adang ho chu ipi bol ham khe lam ven a vet tho jeng ve. Mi chijat kigol uva lam ven a vet tho uvin, mi khat neng cha bangin hung kikhona tat tan ahi. Sa, Salianchung ma Air Force a kichem ahin. An pen hi. Ahe. Acha. Out tai. Chel, chel vei te. Chep te. Acha. He, goal kit tai, goal thum kipoh tauvin, Golngai te hin. Ngailutna nei tah goal thum kipoh tauvin. Acha, hiti chu pe jeng tau. To tun lang ngat ngat lang khet ding jeng. Salianchung vei tang o. Acha, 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 acha. As dun ki tha chu. Acha, acha, acha. Na, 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 goal. Aki ol tho. 4-1 na ta da kit ta. Sadoh, sadoh, ja chu hung leng lut tai. Na len tho deu tai. Po nat na la kive ta chu no hat hat lou. Sa pass di sila, ti jen pe ta ma. Gala pa na khet khet di jeng su. Gala pa na pe pe di jeng. Good. Pai ta, acha, handball, handball. Penalty, hi chela. Sa ta va he na. Ho sei chen na khum da le, khat bou nei diu ta chu. Lai, kon ya he ni. Khum dam sep tu ham na. Ai, bang a che, penalty thu sei kha. Lut di chu, lut di chu. Keeper pa thi ve, se lut. Hi ho, lut na. Sabas, penalty khat mu uvin, goal ngai ten khat khum tauvin. Nisa hung sat phat na hi goal ngai te hi hung hat cheh cheh tauvin, amaho dinga jadu hung kum lha tan. Ni an khum pan pan tauvin. Acha, hung leng tho diu tai tua. Jadu in an kithopi u hitai. Ju ju lai chu. Oi, chula. Di chula, Kaikam. Oi, Kaikam. Keng jong pe jing tau, ball um hile umlou le, angal peng jong jut jing tau, kholou. Di chula. Good. Good idea, Khoise. Ta chapa, ball tau, ball tau. Kithai tau, di chula, ti chu ball di chu. Pan tau la. Pan tau, jadu. Goal ngai te dinga jadu hung kum lha tai. Jadu, jadu. Wow! Kya baat hai yaar! Sala. No me, no me. Kana chelo, kipa e. Jadu hung kum lha tai, jadu hung kum lha tai. Ne, ne. Choi, choi, choi. Nal le, nal le. Lamin lu no. Aya, ipi na bol u yo. Paisa hi tao ngo lai dung chun. Chei doh to. Dal tao, dal tao. Ai, langa mi khat kisukha kit tan. Ipi dinga, apeh mang ham kha iti dan na. Isi bol na. Goal di te lo. Hoi dan chu. Ko. Dal tao, dal tao, dal tao. Kili khum tao. Ti chu la, bol tao, bol tao. Sale chu hoi tak. Lam. Ground sunga lut thei le sona kilut di ta chu. Ni kikhel gam ni. Panpi thei na hi kiri ve. Langa i hatu kichil liu ta. Nahung ti u ta hi o. Acha, he mu lhai o, nal ji tho o. Na gu kinat liu a lhai. Na gu kinat ye. Nal ka sa va ni. Di sila, di sila, pe ra tao. Ahe. Bom tao, bom tao, bom tao. Mut chai doh le lo me. Kho di chu tho chu. Oh! 4-2. 4-2 ahin. Goal ngai langa ho hi ball pe di ti phat na chu a boot ho jong hi gap lhanga ni kihah loi. A kum a gap lhanga a boot ni kikoi ho chu ka kilah doh an kibe thim a hung kigu jing ve. Pachat ni ti ti. Pachat um ve, pachat um ve. 4-2 a kichai hi. Ball jong pe kha lou ngen e a chu. Gap lhanga a boot jong cha cha kum kum a kikoi va ball pe le ta na kilah doh jing. Chuti chu ahi jeng in. Jani man ka cho le, tulai jani man chu. Kisukha na kibuina umlou a kichai le pha ahi jeng e o. Ball pe chu kichai tan. Golngai FC te chu pachat um a um u hi. Fitness jong umlou, practice jong umlou hitia chu. Boot jong atha atha a gap lhang chunga kihah loi. Ball pe u te ti le gap lhang chunga pana boot kilah lha a, ahilou le. Boot nei ho jong chun, a boot umna lam jong hepha lou. Abong khat loi a chu dustbin a um. Abong khat loi a chu gap lhanga kihah loi. Abong khat loi na, abong khat loi a chu hitia chu in ning langa alha alha kinot doh. Chu chu kihol uva hitia chu ball pe a chom doh jeng uve hin. Fitness ahilou le practice jong umlou a hitia chu. Tournament a jao uva hin pachat jong um thou uvin. Senapati FC te chu hia chu. Ami jan an kipohsah diu ham kati le bon. Ana sa kit thou uvin Golngai FC te chu. 4-2 in hung kichai uvin. Mi jouse chu practice ahilou le. Exam bol pa jong chun ani kho kho le. Hitia chu exam a jih ding chu asim le chu ithei lou hin. Hiche masanga chu kigotna nei ngai hin. Chubanga chu ball pe jong chu. Kigotna jong hi nasatah nei ngai hin na tournament khat a jao ding ngai le chun. Fitness ahilou le fit ngai hin. Hia Golngai FC te jong hia chu kigotna um le hila chu mo chok doh jeng u. Mo len kar doh jeng u hitia chu pe jeng u hin. Ipi le chun. Ami jan a kipoh lou le chun apha ahi jeng in. Tuni video ibol nau ahilou le, isem nau chu, ichan chu hitan tin, seikhel, bolkhel um ma jong le kingaidam kit u hitin. Ave ho jouse chunga kipa thu ahin kisei kit e o, dam sel sel u te le.